Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче Владимир Беляйкин пластика спектаклӗ хатӗрлени ҫинчен эпир каласа панӑччӗ ӗнтӗ. Премьера умӗн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ репетицире пулса сӑмахсӑр хайлав илемӗпе киленчӗ. Кун пекки пирӗн драма театрӗсенче нихҫан та пулман. Юратупа курайманлӑх спектакльте актерсем пӗр сӑмахсӑр арҫынпа хӗрарӑм хушшинчи туйӑмсен кӑткӑслӑхне кӑтартаҫҫӗ. Юрату сӑмаха ӗненмест теҫҫӗ. Ташӑ, тӗрлӗ хускану, пит-куҫ вылявӗ ҫак чӗлхе пуриншӗн те ӑнланмалла. Никамӑн та синхронлӑ куҫарушӑн хӑлхалӑх тӑхӑнса ларма кирлӗ мар. Экспериментпа ӗҫлеме пирӗн артистсене, уйрӑмах ҫамрӑккисене, кӑткӑс ҫав вӑхӑтрах интереслӗ пулнӑ. Остановкӑра тӑракан ҫынсене сӑнаса эпир, лавккасенче тӑракан ҫынсенчен мӗнле те пулсан вӗсен характерӗсене илсе вӑрласа тесе калас пать-ши тата. Ҫавӑн пек ҫав вӗсен характерӗсене илсе хамӑр ҫине тӑхӑнса пӑхса ҫавӑн пек ӗҫлемелле пулчӗ пирӗн. Питӗ хаваслӑ пулчӗ. Кӑмӑл туллипех ӗҫлерӗмӗр ҫак спектакльте. Владимир Васильевичпа ӗҫлеме питӗ кӑсӑклӑ. 30 ҫул ӗнтӗ Мускаври аслӑ театр шкулӗсемпе лабораторисенче сцена ӑсталӑхне вӗрентекен Владимир Беляйкин пирӗн патра ҫак хайлава лартма килӗшсен чи малтан чӑвашсем ҫинчен вуласа пӗлнӗ. Питӗ пуян культура сирӗн, малашне те килсе ӗҫлес кӑмӑл пур, тет режиссер. Либретто авторӗ те Беляйкинах. Сюжет йӗрне вӑл хӑйне евӗр явнӑ, кӗвӗ-ҫемӗпе те наци сӗмӗ панӑ. Куракана хайлаври икӗ суккӑр сӑнарпа Парижа ҫити илсе ҫитерет. Театра темле тӗнче сӗмӗ кӗчӗ, пурнӑҫ вӗресе тӑрать теҫҫӗ ҫӗнӗлӗхпе хавхаланнӑ артистсем. Мускав сывлӑшӗ килчӗ пирӗн театра. Владимир Васильевич Беляйкин урӑхла стиль илсе килчӗ, хӑйне евӗрлӗ ӑнлану, ҫӗнӗ юхӑм илсе килчӗ. Апла пулсассӑн пирӗн театр унӑн ӑсталӑхӗпе пуянланчӗ. Акӑ калӑпӑр, Пушкӑртран килнӗ Айрат Абушрахманов килсессӗн вӑл хӑйне евӗр ӑсталӑх илсе килчӗ. Эпир артистсем ҫакӑнта театрта 20 ҫула яхӑн ӗҫлетӗп пулсассӑн та вӗсенчен вӗренсе пыратпӑр. Апла пулсан пире ҫак ҫӗнӗ сывлӑш кирлех. Малтанах кирлӗ-и драма артистне калас тенине хӑнӑхнӑ пек диалог-монологпа мар, юрӑ-ташӑпа каласа кӑтартма текенсем те тупӑннӑ иккен. Чунӗнче мӗн пулса иртмеллине ӑнлантарса парсан актер ҫӑмӑллӑнах ташласа-юрласа ярать, тет Беляйкин. Хальччен туйса курман туйӑмсен тинӗсӗнче ишсе курнӑ хыҫҫӑн артистсем пӗр саслӑн пек ку пире питӗ кирлӗ теҫҫӗ. Ку кирлӗ пире ӳсме, артистсене. Артиста кӑна мар, вӑл ҫынна ӳсме кирлӗ. Эс кунта пачах урӑх япалана куратӑн, урӑх шкул, урӑх ҫын пурнӑҫӗ, урӑх, мӗнле калас, пачах урӑх сывлӑш, пачах урӑх юн, урӑх чун. Ҫавӑнпа та ку питӗ кирлӗ япала. Ҫавӑнпа та пирӗн артистсен пурин те тӑрӑшса режиссер мӗн калас тенине ӑнланса илсе, хамӑра илсе сцена ҫине тухмалла. Халӑх савӑнтӑр, куртӑр, ӑнлантӑр, эпир мӗн калас тени вӗсем патне ҫиттӗр. Ҫуркуннеренпе пӗчӗккӗн пиҫсе пынӑ спектаклӗн куракан умне тухма мехелӗ ҫитрӗ. Ҫӗнӗрен ҫуралнӑ евӗр малтан пӗлнине ҫӗмӗрсе, хӑйсене хӗнесе тенӗ пек, анчах йывӑрлӑхсене ҫӗнтернӗ май пысӑк киленӗҫ илсе хатӗрленнӗ артистсем малашне ҫак тӳпемрен анмасӑр ялан ҫапла аталанса ӗҫлеме ӗмӗтленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Наталья Егорова, Семен Антонов.